Pwede yan na pag ganyan kasama ko. Kain tayo guys, mangga. Tangkay na lang. Sarap. Tangkay nyo. Sarap ng mangga guys, libre, galing basurahan. Bas, malaki ka bas? Tayo guys. Ito to, bas. Yeah. Malaki. Ay, hindi, maliit. Liit. Liit ba? Hindi, malaki. Sarap guys. Nakailalim. Oo. Guys, may taong gubat, guys. Gusto nyo guys? Oh. May taong gubat na kumakain dito, guys. Guys oh. Ito, guys, oh. Taong gubat, oh. Libre lang mangga dito ah. Sarap. Kumain kayo.